Ffasiwn Geunor, Rhiannon Gomer. Wrth i mi liwio'r car ar hyd y lonydd cilion i gyfeiriad Llanymawddwy ar brynawn braf o Fehefin, gwyddwn y byddai yna wen a chroeso cynnes yn aros amdanau, ar aelwyd ein llywydd cenedlaethol Geunor Roberts, gan mae'n felly ydy gei. Bydd ei chyfnod o 4 blynedd fel is-lywydd, ac yna llywydd Merched y Wawr, wedi tynnu i'w derfyn yn yr Eisteddfod ym mis Awst, pan gaiff drosglwyddio'r gadwen drom a'r cyfrifoldebau sy'n cyn fynd i'w holynydd, cyn gorffen yn llwyr yn mis Medi. Bu'n rhaid i 7 o wahanol ganghennau bwyso arni am gael ei henwebu'n llywydd cyn y bodlonodd i'w henw gael ei gynnig. Roedd yn adnabyddus i lawer oherwydd ei llywyddiaeth o wyl y 5 rhanbarth, ac yno y byddai'r aelodau wedi gweld i doniau a'r phersonoligaeth hawddgar ar waith. Roedd wedi patryso oherwydd ei hoed a'r posibilrwydd y gallai gael ei llorio gan afiechyd, ond cytunodd ar yr amod y byddai pobl yn ei chymeryd fel y mai. Erbyn hyn mae hi'n falch iawn ei bod wedi ymroi i'r dasg. Yn cydnabod y byddai gwneud y swydd 10 mlynedd ynghynt wedi bod yn haws o ran lefelau egni. Yn ardal y Bala cafodd Geunor ei magu mewn cartref a chymdeithas ddiwylliedig, lle roedd cystadlu a chyfrannu yn ddwfn y natur y trigolion. Bu'n aelod brwd a phrysur o fudiad y ffermwyr ifanc, sydd wedi meithrin doniau llawer iawn o'n arweinwyr, gan ei cynrychioli'n genedlaethol ar siarad cyhoeddus ac ennill. Roedd y parchedig Hugh Jones hefyd yn ddylanwad cryf, ac wrth gwrs ei rieni. Mae'n debyg iawn i'w thad o ran personoliaeth, meddai, yn llawn bywyd a direidi. Roedd ei mam yn mwynhau dillad, ac mae Geunor yn un fath. Dynes dal a thenau oedd ei mam, ac mae Geunor hithau wedi hetifeddu'r genynau. Help mawr bob amser os oes angen edrych yn osgeiddig. Cymerwch hyn fel efengil gan rhywun sydd ychydig dros 5 trodfedd o daldra. Pan oedd Geunor yn iau, byddai'r ddwy yn mynd am dripiau prynu i siopau dillad fel Lloyd Williams a Wright's Corner a Browns pan oedd honno mewn bod, ond erbyn hyn i merch gwawr sy'n debyg o ddod i roi cyngor. Mae bod â digonedd o ddewis o ddillad yn hanfodol ar gyfer bod yn llywydd Merched y Wawr, fel bod yn frenhines, gan a ellwch ymddangos yn yr un wisg laweroedd o weithiau. Yr un peth mae lluniau rif y gwlith ohonoch yn ymddangos yn nidalennau'r Wawr. Un math o wisg sydd wedi cael mynediad i gwpwr dillad Geunor, naid oedd yno rhyw lawer o'r blaen, ydy ffrogiau. Ychydig o ffrogiau oedd ganddi cyn y maflyd yn y swydd, heblaw am ffrogiau ar gyfer priodasau er enghraifft. Mae un o'r rheini wedi bod yn hynod ddefnyddiol, ac fel merched, fe wyddon pa mor anodd ydi dod o hyd i wisg ar gyfer priodas sydd ddim yn rhy ffurfiol ar gyfer eich bywyd o ddydd i ddydd, felly bendithiol iawn oedd cael ei defnyddio'n fwy aml. Mae ffrog bob amser yn haws i'w steilio, gan nad oes rhaid chwilio am dop neu waelod i gyd fynd, fel y byddai'n rhaid ar gyfer sgertiau neu drowsusau. Ac mae'r ffasiwn yn ddiweddar wedi bod yn drymlwythiog o ffrogiau cymharol lais a llawn o ran toriad, llawer ymlodeuog, felly anodd ydi ei hosgoi wrth siopa. Mae'n well gan Geunor ffrogiau mwy syth sy'n amlygu'r wasg rhywfaint, ychydig dros y pengliniau a siaced bach at ei chanol mewn lliwiau amrywiol, sy'n bosib i paru gyda amryw o'i ffrogiau, ac wrth gwrs yn cadw rhywun yn gynnes. Erbyn hyn, daeth ffrogiau yn fwy o ffefryniau ganddi, syml a chyfforddus. Bu'n lwcus iawn fod siop merched amdanat wedi ei sefydlu yn y Bala yn ystod y blynyddoedd diwethaf, ac yno y cafodd nifer dda o'r gwisgoedd a brynodd ar gyfer gwneud swydd llywydd. Cafodd efaidd i wneud ambell gamsyniad o ran addasrwydd y wisg a ddiwisodd ar gyfer y chlysur arbennig. Aeth i ddathlu pen blwydd 1 gangen yn 20
mewn ffroc a siaced barchus. Dim ond i weld fod yr aelodau i gyd wedi gwisgo'n anffurfiol. Dro arall, aeth mewn trowsus i ddigwyddiad yn un o westau Llandudno, a chael bod yr aelodau mewn gwisgoedd ffurfiol iawn. Anodd ydi taro'r hoelen ar ei phen bob tro. Esgidiau yw'r broblem oesol, wrth gwrs. Os am wisgo ffroc, mae'n rhaid cael esgidiau sy'n cydweddu. A Ffasiwn Geunor ddim dioddef sodlau. Drwy lwc, daeth ffasiwn i'r adwy, gan ddyfarnu fod esgidiau ymarfer corff yn berffaith dderbyniol i'w gwisgo gyda ffrog. Anoedd oedd llyncu hynny ar y cychwyn, ond mae'r llygad yn dod i arfer rywsut, ac mae'r hyn oedd yn edrych yn hyll y flwyddyn ddiwethaf, bellach yn gwbl dderbyniol i bawb ohonom. A does dim dwywaith fod ei gwisgo yn golygu nad ydy'r caeau sioe fawr neu'r eisteddfod yn ormod o her. Ei bod yn gwisgo trainers o bryd i'w gilydd, gwell gan ein llywydd esgidiau lleder, ysgafn, gweddol fflat, mewn lliwiau golau i gydfynd â ffrog, sy'n golygu ei bod yn gyfforddus ac yn drwsiadus yr un pryd. Dillad mwy anffurfiol sy'n mynd â bryd Geunor fel arfer gan gynnwys trowsusau o bob math, sy'n gyfforddus ac yn siwtio'i siap, meddai hi. Felly dillad o'r math hwnnw oedd mwyafrif y rhai oedd ganddi cyn dechrau gwneud y barchus a'r swydus swydd. Mae dillad felly i'w cael gan siop White Stuff yn Aberystwyth, un arall o ffefrynnau Geunor. Mae hithau fel finnau yn gwisgo rhywfaint o golir, ac yn pendroni pa nad ydy mwy o ferched o'n hoed ni'n gwneud hynny. Roedd Geunor yn gwisgo cryn dipyn o golir yn ferch ifanc, ond yn teimlo gyda threigl y blynyddoedd fod angen bod yn gynnil mwyn harddu a thynnu sylw at y gorau, tra'n cuddio brychau. Mae hi'n ofalus i amddiffyn y croen bob amser a'i gadw'n llaeth. Ychydig o liw ar y wyneb a choli'r ysgafn i ddiffinio'r llygaid ac mae'n barod i fynd. Rhaid cael y gwallt yn iawn nid ydy hi ddim yn hapus. Bydd yn mynd i fychynlleth yn rheolaidd i'w dorri, ac mae hi a'r ferch sy'n ei drin yn deall ei gilydd i'r dim erbyn hyn. Digon hir fel ei fod dros ei chlystiau, a gyda digon o drwch fel y gallai wneud rhywbeth ohono. Bydd bywyd yn wahanol iawn i Geunor ar ôl mis Medi, yn dilyn 2 flynedd a throsodd o brysurdeb di-baid. Mae hi'n teimlo'n barod i orffen bellach a chael mwy o amser i hamddena. Rwy'n amhys a fydd ein llywydd yn gorffwys rhyw lawer ar ei rhwyfau, hyd yn oed pan ddaw'r swyddi ben, ond mae'n dda gwybod iddi gael mwynhad o'r profiad o fod yn llywydd mudiad merched Cymraeg mwyaf Cymru.